Guys coming in on our fucking left flank. Yo. Hey, we're gonna leapfrog Sergeant George's building into the next one. Hey, give me 2. Hey, we got friendlies on our left. This is the last building. Yep, got me. Hey, you break off from the small building. You break off from there to that small building. Hey, small building. Okay, we're going straight in. Ready? ติดตามนะครับการปฏิบัติการที่ชูดี Hey, give me 2. Give me 2. Ray, we're gonna cross this. We're gonna cross this. Doc, get behind him. Hey, look, foot hook both sides. Ready? 1, 2, 3, foot hook. Hey, left side clear. Hey, right side is clear. All right, go ahead. We gotta go to this building. Hold this sector. Doc on me. Ready? All right, going first. 1, 2, 3. Hey, go left side clear. Side. All right, ready? Hey, 1, 2, 3. Around the building. Hey, building clear. Building clear. Go. Hey, go. 2 Marines exiting. Mark. Hey, you come first. Hey, that side's clear. All right, Roger. Hey, hold that sector. Hey, negative. Pull back. Go. Pull back. Pull back. Let's go. Hey, pull back. Connect it with these guys. They're right. All right, this way. They're right.พิเศษนะครับระหว่างทหารไทยกับทหารสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้จะเป็นทหารสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็ปฏิบัติการกับทหารไทยครับการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ลงจาก LCAT หรือว่า Overcraft นะครับของ USS สหรัฐอเมริกานะครับอันนี้จะเป็นรถเครื่องยิงระเบิดเครื่องยิงจรวดระยะไกลนะครับผมขนมาอย่างเต็มที่นะครับสำหรับการฝึกยกพลทั้งบกขึ้นบกในครั้งนี้นะครับ